Аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Лаҵарамза 14 рзы 70 шықәса ҵит Владислав Григори-иԥа Арӡынба диижьҭеи. Сынтәа хәышықәсоуп Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада имшира иара дрылагыламкәа ижәлар иазгәарҭоижьҭеи. Аха аамҭа цацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа иаҳзааигәахоит зхы иақәиҭу аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылаҩ ихаҿсахьа. Иҳацуп уи идоуҳа амчхара. Имширагьы наӡаӡа имилаҭтә ныҳәаны иҟазаауеит ҳажәлар рҭоурых аҿы. Уи, хымԥада, изырҵабыргуа акы акәны иҟалеит аԥшьашаҽны аԥсуа жәлар рҵеи лаша ииубилеи Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо мҽхакы ҭбаала азгәаҭара. Ҵыхәаԥҵәара змамыз хыԥхьаӡара рацәала ауаа ишьҭагыланы инеиуан Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс ашҟа. Инеиуан уи игәалашәара ахааназгьы згәаҵа иҭаҵәаху, ихьӡ иԥша згәадуроу, иԥсы зыхҭниҵаз, зыгәра игаз, игәрагара есааира зыхдырраҿы аҽарӷәӷәоу ижәлар. Аамҭа наскьацыԥхьаӡа еиҳа еилаҳкаауеит ҳаԥхьагыла зықьҩыла аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ркомандаҟаҵаҩы, зхы иақәиҭу ихьыԥшым аҳәынҭқарра ҿыц ашьаҭаркҩы ихаҭара амҽхак. Уи хьаҵрак ҟамҵакәа, ихахь иигаз аҭакԥхықәреи ихы зқәиҵаз ауси рҵакы. Хәышықәса уажәаԥхьа Владислав Арӡынба иԥсҭазаара даналҵ, лаӷырӡыла иҭәыз урҭ амшқәа зегьы ҳамҩашьо иаҳдырбеит жәлар рыбзиабара ҟьалан ишымаауаз. Амилаҭ рфырхаҵа ижәлар ргәыбылра шицу иаанхоит иахьагьы, уаҵәгьы, ахааназгьы. Ажәлар рызҟы зчаԥаз, ԥсадгьыл даҳаанзмыжьыз, ҳаиқәзырхаз, ҳажәлар зыбжьы раҳаз, уи зыбжьы иадгылаз фырхаҵан. Ажәлар зегьы ирыдгылаӡом. Уи ирыдгылар азы угәра ргароуп, зыгәра ргаз, зааигәа иҟалаз, зыбжьы иазыӡырҩыз, еснагь уи ибжьы Аԥсны иалыҩлоит. Ҳаҟам, аҳәынҭқарраҿы инымҵәаӡо ԥсҭазаара дуӡӡа ҳзаанижьит. Сара лассы-лассы сгәы сизхәыцуан. Санизхәыцуа, раԥхьа иргыланы сгәы иаанаго убри ауп, абри Москва даныҟаз, асъезд даныҟаз, дырҿагыланы, ихшыҩ ду ала драбашьны ииҭахыз аус шьақәиргылт. 2015 шықәса Аԥсны раԥхьатәи ахада диижьҭеи 70 шықәса ҵра аиубилеи инадҳәаланы, Владислав Арӡынба ишықәсны ирылаҳәан. Аԥсны мацара акәымкәа, уи анҭыҵгьы Москва, Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа, ҳџьынџьуаа ахьынхо атәылақәа шамахамзар зегьы рҿы ари ашықәсазы имҩаԥыргоит агәалашәаратә хәылԥазқәа, аиԥыларақәа, ацәыргақәҵақәа. Аиубилеи аҽны аибашьра ахьӡ-аԥша амузеи аҿы иаартын ҷыдала Владислав Арӡынба изку аекспозициатә зал. Уаҟа ицәыргақәҵан акрызҵазкуа адокументқәа, Аԥсны аҵеи лаша иҭоурыхтә мҩа аазырԥшуа ашәҟәқәа, афотосахьақәа, аҵарауаҩ ду Владислав Григори-иԥа иҭҵаарадырратә рҿиамҭақәа, ишәҟәқәа. Ари амузеи иҩныҩуан раԥхьатәи ахада ибжьы. Хыԥхьаӡара рацәала еизаз ауаа азыӡырҩуан уи иқәгыларақәа, иинтервиуқәа рҟынтә ацыԥҵәахақәа. Анаҩс еизаз зегь наԥхьан амузеи азал ашҟа. Араҟа имҩаԥган Владислав Арӡынба изкны еицырдыруа аҵарауаҩ, апоет, апублицист, ажурналист, ауаажәларратә русзуҩ, акыр шықәса Владислав Арӡынба аус ицызуаз, иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иабжьгаҩ Владимир Занҭариа еиқәиршәаз «Раԥхьатәи ахада изажәа» захьӡу ашәҟәы аӡыргара. Ари азал аҿы ахәаԥшцәа идырбан Емма Хәаџьааи Ҭемыр Қәычбериеи ҷыдала Аԥсны раԥхьатәи ахада ииубилеи мш инадҳәаланы иҭырхыз автортә фильм иалкаау. 45 минуҭ ицо ари афильм аҿы уи авторцәа еиҳа иануадаҩыз аамҭақәа раан Владислав Арӡынба иԥсҭазаара даҟьақәак раарԥшреи, уи иарӷьажәҩан ивагылаз ауаа ргәалашәарақәеи, аԥсуаа рфырхаҵаратә мифқәа рахь ҳхьазырԥшуа шәымҭақәаки реилаӡҩара иабзоураны, ҳаамҭазтәи афырхаҵа иаша, жәларык рразҟы зҭакԥхықәу аԥхьагылаҩ ихаҿсахьа ҳазаадырԥшит. Арҭ апроектқәа аҩбагьы аспонсорра рзыруит амобилтә еимадара Аҟәафон. Гәалашәарақәа рылоуп ишышьақәгылоу, аха дарбан респондентзаалак ицәажәо, игәаҟынтә иаауеит иажәақәа, абри иаразнак иубоит. Иҿкаханы иҟаз ихадаз алԥшааны, асахьаркыратә ҟазшьа аҭаны, иара идура дызнысыз амҩа еилацаланы ҳарбара, аҟаҵара. Ара иубоит арежиссиор иус ҟазарала ишыҟаҵо. Сыԥсҭазаара ҵакыс иамоу Аԥсны ахақәиҭроуп. Ахаҵареи агәымшәареи ԥсабарала изцәаҩыз Владислав Арӡынба изы арҭ ажәақәа игәаҵантәи иаауаз, уи игәаҳәара ихықәкы нагӡаны иаазырԥшуаз ажәақәан. Аҭоурых аҿы наӡаӡа даанхоит уи аԥсуа жәлар аӡәыкны еидызкылаз, урҭ рымч-рылша ииашоу ахырхарҭа азҭаз, рхақәиҭратә қәԥара ҳәынҭқарратә усны иҟазҵаз, изқәымгәыӷӡо иназлагылаз аибашьра хлымӡаах хьыӡыԥшала иалызгаз, амчра ду знапаҿы иҟаз аҳәынҭқаррақәа реиҳабыра дырҿагыланы ижәлар рус, рхықәкы шьаҿа-шьаҿа ԥхьаҟа агара зылшаз ҵеины, дфырхаҵаны, дыԥхьагылаҩны. Абарҭқәа зегьы рҳәон Владислав Арӡынба ииубилеи иазкны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы еиҿкааз аныҳәатә еизараҿы ицәажәоз ҳажәлар рхаҭарнакцәа. Владислав Арӡынба ихаҭара аҩаӡара, уи аҳәынҭқарра аргылараҿы аҵакы далацәажәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы. Игәышьҭыхгоу ҭоурыхтә хҭыск аҳасабала, уаҩы игәы иахәартә иҟоуп ари ахҭыс амҽхак аҳәаанырцәтәи ҳдиаспорақәеи, нхыҵ-аахыҵи ҳашьцәа рыҩныҵҟеи, Урыстәыла уҳәа акырџьара иахьазгәарҭо. Владислав Арӡынба иџьабаа ӷәӷәоуп зегь рыла. Хашҭра ақәым ироль хыԥхьаӡарала имаҷу ажәларқәа, ареспубликақәа рзинқәеи рыстатуси рышьҭыхраҿы. Убри аҟынтә иара ииубилеитә шықәса ахыԥша наӡеит урҭ рҟынӡагьы. Уи азын шаҳаҭра руеит арҭ амшқәа рзы иаауа ателеграмматә жәабжьқәа. Агәра згоит, аринахысгьы уи инижьыз анаукатәи, аполитикатә ҭынха ду агәцаракреи азҿлымҳара ҷыдеи шагымхо. Угәаҵаҟынӡа инеир, аԥхьагыла ишҟа иахьа уажәраанӡа иҿымцәо, иҿыцәарангьы иҟам абзиабара ныԥшуан аибашьра иалахәыз аветеранцәеи зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа зааӡаз анацәеи ражәақәа. Ара ҳаԥсадгьыл хәыҷы аҟны аибашьцәа аӡәаӡәала хьыӡла издыруеит. Уимоу, ибзиаӡаны издыруеит урҭ зыхшаз ранацәа. Убри азоуп сара зегь реиҳа изысцәыуадаҩу лыҷкәын иҭахара ашьҭахь ан лакҭа аҭаԥшра. Уи ҳаӷоу ибааит, уи аԥсра ахыскаауеит, иҳәон Арӡынба. Иҭахоз дрыцҭахон. Урҭ ираахоз ахызаҵәқәа ҵәымӷны игәы иалалон. Аԥсны аҵеи гәлымҵәах Владислав Арӡынба иахьагьы имшира аназгәаҳҭо, адунеи иқәынхо аԥсуа зегьы изгәдууп. Дшарԥыиаҵәан амра лзылеиԥхоит. Ҳара уаҵәтәи ҳабиԥара иаҳуалу акызаҵәык ауп. Ҳаҷкәынцәа шьала икәабаны иаҳзааргаз ахақәиҭра, аиааира, ахьыԥшымра ҳаиҷаҳаны, ҳахӡыӡааны наӡаӡа аиқәырхара. Ҳара зегь ҳазхаану ҳазлагылаз аамҭазы, аԥсуа жәлар даҽазныкгьы иҭахараны ахықә инхықәгылан рыхынҳәра ҳашаҳаҭцәоуп. Еицырдыруеит ҳажәлар Владислав Арӡынба бзиа дшырбоз, игәра шыргоз. Уи лабҿаба уаҩы ибоит иара аибашьра анцоз, зегь реиҳа аидара зқәыӷәӷәоз, иеибашьуаз аҷкәынцәа, ахацәа рыҿцәажәарақәа рҟны, зыхшара ҭахоз анацәа рмыткәмаҟны, рхымҩаԥгашьаҟны. Иџьашьатәын ашьаарҵәыра илагылаз ажәлар рԥыза иахь ирымаз агәрагара, аха уигьы мышкала иауҟалах. Зегь раԥхьаӡа Владислав аҵарауаҩ нага, аҭоурыхҭҵааҩ, агәра игон, ибарҭан, идыруан ижәлар рынарха ахьынӡаҟаз, рылшара зеиԥшраз. Уи агәрагара имаз ауп иара иҭагылазаашьаҿы даҽаӡәы изымгәаӷьышаз изыргәаӷьуаз. Агәреибагара иахылҵуан акзаара. Ҳажәлар ракзаара иалнаршеит ҳмилаҭ аӡара-аԥсра ахықә иаԥырызгаз аиааира дуӡӡа. Аиубилеитә концерт аҿы иреиӷьыз рыкәашарақәа Аԥсны раԥхьатәи ахада изыркит ҟабардатәи ансамбль «Кабардинкеи» Аԥснытәи акәашаратә ансамбль «Шьараҭыни». Владислав Арӡынба имши иареи иазкыз ахәылԥаз хыркәшан ахақәиҭра ашҭаҿы. Ашҭа ҭырҭәааны, хыԥхьаӡара рацәала еизаз аҿар Аԥсны аҵеи лаша ихьӡала имҩаԥыргаз ацәашьқәа раркрала. Сынтәа амш шыбзиоу жәбоит. Уи иаанаго уиоуп, ҳазшаз Анцәа ду, ари шәеизара ду деигәырӷьоит азыҳәан амш шәиҭеит. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳәарада, уажәтәи ҳдырраҭара атема хадас иамоу аԥсуа ҳәынҭқарра ҿыц ашьаҭаркҩы ииубилеи амҩаԥгара иадҳәалоу ахҭысқәа роуп. Уи инамаданы, ҳара астудиа ашҟа дааҳаԥхьеит Владислав Арӡынба иҳәынҭқарратә усураҿы иарӷьажәҩаны ивагылаз, уи изкны имаҷымкәа адырраҭарақәеи агәалашәарақәеи ҭзыжьхьоу, аиубилеи аҽны зышәҟәы аӡыргара ыҟаз, еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, апоет, ажурналист, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Уи иааира ҳазыԥшуп. Уажәазы ишәгәалаҳаршәар ҳҭахуп ари амчыбжь азы ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз егьырҭ ахҭысқәа цәаҳәак-ҩцәаҳәак рыла. Амчыбжь ахҳәаа азлырхиеит Илона Гәыгәыхьиаԥҳа. Лаҵара 12 рзы Тҟәарчал ақалақь аҿы иаартын Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа. Ари раԥхьаӡатәи баҟоуп аҭоурых аҿы ихьыԥшым аҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы изку. Уи аартраҿы иҟан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара адепутатцәа, аруаа, Владислав Арӡынба иԥшәмаԥҳәыс Светлана Џьергениа, хыԥхьаӡара рацәала атәыла ахьынӡанаӡааӡо ауааԥсыра. Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа ргылоуп иара ихьӡ зху ашҭаҿы. Лаҵара 12 рзы Аԥсни Ҟабарда-Балкариеи Адыгеи жәлар рпоет, еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи 98 шықәса ҵит. Баграт Уасил-иԥа анышә дахьамадоу аҳҭнықалақь апарк аҿы уи ибаҟа аҿаԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Артур Амқәаб, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, Жәлар Реизара адепутатцәа, ашәҟәыҩҩцәа, ашкол хәыҷқәа, апоет иҭынхацәа. Лаҵара 12 рзы имҩаԥган Аԥсны аҳҭнықалақь ашҭа хада ахьӡ аԥсахра иазкыз аусмҩаԥгатәы. Ихәмаруан арратә оркестр. Аԥсны раԥхьатәи ахада ифотосахьақәа рыла иҭәын аҭӡы. Ари аусмҩаԥгатәы аартуа Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа ажәалагала ҟарҵеит ашҭа хада аҿаԥхьа ишьҭоу апарк Ахақәиҭра апарк ҳәа ахьӡҵазарц. Иара убасгьы ирҳәеит уи апарк хаҭала дара рхеилак хылаԥшра шанаҭо. Аҳәынҭқарратә гимн арҳәарала араҟа ишьҭыхын Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ. Лаҵара 12 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаҩыз аусԥҟала Аԥсны аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭа аиҳабыс дҟаҵоуп Кама Гәыгиаԥҳа. Лаҵара 13 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥган Владислав Арӡынба ииубилеи иазкыз ахәылԥаз. Уи рхы аладырхәит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Артур Амқәаб, Жәлар Реизара адепутатцәа, Аԥсны раԥхьатәи ахада иԥшәмаԥҳәыс Светлана Џьергениа, аибашьра аветеранцәеи аминистрцәеи, Ҟабардантәи асасцәеи ҳтәыла ауаажәлари. Ахәылԥаз аиҿкааҩцәа ирылшеит Владислав Григори-иԥа дызнысыз амҩа сахьаркырала лабҿаба аарԥшра. Астудентцәа ирыԥхьон Аԥсны раԥхьатәи ахада ифырхаҵареи игәымшәареи ртәы зҳәоз ажәеинраалақәа, инарыгӡон ашәақәа. Иара убас лаҵара 13 рзы ареспублика араионқәа зегьы рҟны иазгәарҭон Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 70 шықәса аҵра. Гәдоуҭа ақалақь аҿы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы традициала ари аныҳәа мҩаԥысуеит иара ихьӡ зху авокзал аҿаԥхьа иҟоу ашҭаҟны. Абарҭ амшқәа рзы абраҟа аусурақәа мҩаԥысуан, уи акәша-мыкәша арыцқьареи арԥшӡареи рзы. Иҳәатәуп ақалақь амаҵзура ҷыдақәа рыдагьы ацхыраара бзиа шыҟарҵоз аҭыԥантәи аҿар. Лаҵара 13 рзы амобилтә еимадара Аҟәафон абзоурала Аԥсны ацәыргақәҵатә зал хадаҿы еиҿкаан Владислав Арӡынба диижьҭеи 70 шықәса аҵра иазкыз Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵариурҭа аҵаҩцәа русумҭақәа рцәыргақәҵа аартра. Уи еизнагеит хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Урҭ иреиуоуп Владислав Арӡынба изку аусмҩаԥгатәқәа зхы рылазырхәырц Аԥсныҟа иааз, Адыгеиа раԥхьатәи ахада Аслан Џьаримов иԥшәмаԥҳәыс Фатима Џьаримова, иара убас Нхыҵ Кавказтәи мраҭашәаратәи аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Ҟәышу Нафисеҭ. Иара убас лаҵара 13 рзы 90 усумҭа цәыргақәҵан ахәыҷтәы рҿиаратә центр Аинар аҿы. Араҟа ахәаԥшцәа ирбар рылшон Владислав Арӡынба ибзоурала 1995 шықәса рзы иаартыз ари арҿиаратә ҩны раԥхьатәи амшқәа инадыркны иреиӷьу ҳәа иалкааз ахәыҷқәа русумҭақәа. Ацәыргақәҵа еиҿкаан Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ииубилеи инамаданы. Лаҵара 13 рзы Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иқәҵарала, аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара адиректор хадас дҟаҵоуп Игор Казанба. Аекономика аминистр аилахәыра аколлектив дазирдырит анапхгаҩ ҿыц. Лаҵара 13 рзы аԥсуа аҿар ртеатр ахәаԥшцәа иднарбеит апремиера ҿыц. Уи Едуардо де Филиппо иҩымҭала атеатр иқәнаргылаз аспектакль «Дуаҩуп, даамысҭашәоуп» ауп. Аҿар ртеатр анапхгаҩы, Аԥсны жәлар рартистка Софа Агәмааԥҳа агәра ганы дыҟоуп илахҿыху алаф рацәа зцу ари аспектакль ахәаԥшцәа гәахәарала ирыдыркылап ҳәа. Лаҵара 14 рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 70 шықәса аҵра инамаданы Гал ақалақь аҿы имҩаԥган еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Лаҵара 14 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Владислав Арӡынба ииубилеи шықәса азгәаҭаразы Ҭырқәтәылантәи иааз ҳџьынџьуаа гәыԥҩык. Аделегациа анапхгара азиуан Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа диаспора аиҳабы Џьенгиз Ашәба. Уи ицны иааит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рхаҭарнакцәа. Ҳџьынџьуаа, бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, ҳтәыла ахада дазааҭгылеит Владислав Григори-иԥа Аԥсни аԥсуа жәлар рҭоурыхи аҟны иааникыло аҭыԥ хада атәы. Ҳарҭ иахьа иаҳдыруазароуп, Владислав дыҟамызҭгьы, иҟалаӡомызт абри аҳәынҭқарра, иҟалаӡомызт аиааира. Аиаша азыҳәан, ирацәоуп ҳаҷкәынцәа Владислав ивагылан аибашьраҿы зхы ақәызҵаз, Нхыҵ Кавказынтәи, Ҭырқәтәылантәи, Иорданиантәи, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи, Урыстәылантәи иааны иҳадгылаз. Аха ԥхьагылаҩыс иҟаз иара иакәын. Иара иакәын ахада, ҳҳәынҭқарра ишакәым даҽакы аҭагылазаашьак аиоузҭгьы, зегь иара ихарарҵарц иалагон. Аха иара дииааит, дииааит ҳажәлар, ииааит зегь рымчала. Иахьа иҟамзаара Владислав даараӡа иаҳцәыуадаҩуп, аха Владислав дуҳәан заҳҳәо дымԥсӡеит. Дзымԥсыз акы заҵәык ауп. Иус иахьа ҳазҿу анагӡара аиоуртә еиԥш, ҳацныҟәартә еиԥш иҟаҳҵароуп. Лаҵара 14 рзы амобилтә еимадара А-Мобаил анапхгаҩы Борис Барцыц Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи ҳамҭас иаиҭеит зыԥшаара рылшаз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба раԥхьаӡатәи иусуратә машьына. А-Мобаил аусзуҩцәа рыбзоурала акинокадрқәа рҿы лассы-лассы уаҩы иибо Владислав Арӡынба раԥхьатәи иволга ҭәыш аринахыс аҭоурых иахәҭакны амузеи аҿы иҟазаауеит. Лаҵара 15 рзы имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини реиԥылара. Урыстәыла Ахада Шәачатәи ирезиденциаҿы ҩтәылак рхадацәа ирылацәажәеит 2014 шықәса ноиабр 24 рзы рнапы зҵаҩыз аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәышаҳаҭра анагӡара иадҳәалоу азҵаарақәа жәпакы. Лаҵара 16 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ажурналистцәа рзы имҩаԥигеит апресс-конференциа. Уаҟа дазааҭгылеит Урыстәыла Ахада Владимир Путини иареи реиԥылараҿы излацәажәаз азҵаарақәа. Иара убас Аԥсны Ахада ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз аҵыхәтәантәи аусеилыргарақәеи акадртә еиҭакрақәеи. Сгәы иаанагоит, азҵаарақәа ишәымоу даараӡа шәзыргәаҟуа зҵаарақәоуп, аилкаара шәҭахуп имҩаԥысуа иахьа ахҭысқәа рзыҳәан. Аиаша азыҳәан, иҟоуп зҭак аҟаҵара цәгьахо, аха гәык-ԥсыкала ишәасҳәоит. Уаанӡагьы исҳәон, саартуп, иҟоу аҭагылазаашьа иаартны ҳалацәажәалартә еиԥш аамҭа уаҩҵас иаԥаҳҵароуп. Лаҵара 15 рзы Рауль Ҳаџьымба аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа дыдирдырит Аԥсны Ахада иусԥҟала аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс иҟаҵоу Беслан Ҳагба. Уаанӡа Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаҩыз аусԥҟала аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Рауль Лолуа имаҵура аҟынтә ихы дақәиҭтәуп хатә гәаԥхарала ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Лаҵара 15 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Владислав Арӡынба ихьӡала имҩаԥгаз жәларбжьаратәи аконференциа иалахәыз гәыԥҩык аурыс ҵарауаа рнапаҿы ириҭеит маи 13 рзы инапы зҵаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны иранашьаз Ахьӡ-аԥша аорденқәа. Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ранашьоуп ргәамбзиара иахҟьаны Аҟәаҟа изымааз Ҟабарда-Балкариатәи агуманитартә ҭҵааратә институт анаукатә усзуҩ ԥхьагыла, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Барасби Бгажаныҟәеи Москватәи аҳәынҭқарратә университет иатәу адунеитә культура аинститут адиректор, Калифорниатәи ауниверситет апрофессор Виачеслав Иванови. Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп адунеитә економикеи жәларбжьаратәи аизыҟазаашьеи аинститут анаукатә усзуҩ ԥхьагыла Александр Крылов. Иара убас хҩык аҵарауаа ирыхҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз анаука аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡқәа. Лаҵара 15 рзы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, Мраҭашәарахьтәи афронт ашьха хысратә рота аруаа иранашьан Аиааира 20 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иҭыжьыз амедалқәа. Лаҵара 15 рзы Владислав Арӡынба диижьҭеи 70 шықәса аҵра инамаданы Аԥсны иааны иҟан Ҭырқәтәылантәи аделегациа. Ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аилакаҿы имҩаԥган Аԥсны раԥхьатәи ахада ииубилеи иазкыз ацәыргақәҵа, иара убас «Ашьауардын амҩа» ҳәа захьӡу афильм аӡыргара. Лаҵара 16 рзы ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡ зху ашҭаҿы имҩаԥган Владислав Григори-иԥа диижьҭеи 70 шықәса аҵра иазкыз агәаларшәаратә хәылԥазы. Уи рхы аладырхәит ҳтәыла аиҳабыреи араион ахадареи, иҭахаз аибашьцәа рҭаацәеи, ҳԥыза иааигәаны дыздыруази, ауааԥсыреи ақалақьуааи. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Лаҵара 15-17 рзы ҳтәылаҿы раԥхьаӡа акәны имҩаԥган ҳҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы, аҵарауаҩ ду Владислав Арӡынба 70 шықәса ихыҵра иазкны инарҭбааны еиҿкааз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа. Уи иалахәын еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи еицырдыруа аҵарауаа. Ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит Елана Лашәриаԥҳа. «Адунеитә ҭоурыхи жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәеи рҿы Аԥсны ароль», абас ахьӡуп хымш рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба имшира иазкыз анаукаҭҵааратә конференциа. Уи аартуа Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Уасил Аҩӡба иҳәеит, аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟаҵахо ажәахәқәа аинтерес шрыҵоу. Аконференциаҿ ажәахәқәа рыла иқәгылаз аҵарауаа рзааҭгылеит Аԥсны раԥхьатәи ахада ҵарауаҩык иаҳасабала инапы злакыз аусуреи, иполитикатә ҟәыӷареи, агәыларатә ҳәынҭқаррақәеи Аԥсни аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьаҵараҿы ироли. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аныҟаз, хатә гәаԥхарала иааны абра иеибашьуаз рштаб аҟны, аконфедерациа аштаб аҟны аус зуан. Убра аусура салагаанӡа Владислав Григори-иԥа иҟны, ирыдкыларҭаҟны убра аԥхьауа аус зуан. Нас октиабр азыҳәан аштаб анаадырт, иара иабжьгарала убрахь сиасит. Убри инаркны, аибашьра еилгаанӡа, ианеилга ашьҭахьгьы, сара ҷыдала ибзиаӡаны издыруаз ирацәаҩны иҭахахьеит шьҭа, дара еибашьуазгьы, нас рҭаацәагьы, зегьы абри Владислав Григори-иԥа дшырҭахыз. Убри дара реиқәшәарақәа раан дара ианизхәыцуаз, ргәаанагарақәас ирымаз, ишидикылоз. Ажәакала, ҷыдала са сажәахә азкуп, хатә гәаԥхарала иааз, ҷыдала иҭахаз иахьа иҟам шьҭа, убырҭ дареи иареи реизыҟазаашьа, дара рҟынтә сара лымкаала ианысҵахьаз, убарҭ ареспубликақәа рҟны сцаны ианысҵахьаз аматериал иалхны, нас дара рхаҭақәа рыдагьы рҭаацәа, дара рыԥсы ихылҵыз рыҷкәын иеиԥш Владислав Григори-иԥа дшырҭахыз, убри иазку, иалкаау материал сымоуп, убри иадҳәалоуп сажәахә. Аконференциа иалахәын 17 қалақь рҟынтәи ажәахәҟаҵаҩцәа, иааидкылан иуҳәозар 150-ҩык аҵарауаа. Владислав Арӡынба изку аҭҵаарадырратә усмҩаԥгатә шеиҿкаахо анраҳа, уи аҽалархәра зҭаххаз аҵарауаа рхыԥхьаӡара иҵегь еиҳан, аха апрограмма ирызҭамакӡаз атемақәа рацәоуп. Мҽхакы ҭбаала Владислав Григори-иԥа иҭҵаара, иара идырра, уи иаанарԥшуеит шаҟа ҵаулаз ус еиԥш иҟоу аҭҵаарадырратә конференциақәа амҩаԥгара аԥхьаҟа анархаша иуа, шаҟа атәым анаԥш иҳаибарҭо, шаҟа иҵаулара ааԥшуа аҟара ҳаргьы ҳзырнагоит, ҳашьҭнахуеит. Аԥсны Владислав Григори-иԥа данахагыла инаркны акәым, дахагылаанӡагьы иара аус ахьиуаз, ихықәкы имаз, ажәларқәа рыҭҵаара, рдипломатиатә знеишьақәа иҿырԥшыгахеит егьырҭ аҵарауаа рзыҳәа. Ус анакәха, ҳара иара иҩаӡара ҳзырнагеит, убасҟак аԥсуа ҵарауаҩ ҳәа ззырҳәо Владислав иеиԥш, абас еиԥш ихәыцуа зымҽхак ҭбаау иакәны дҟанаҵеит. Аконференциа актәи амш азы апленартә еилатәара цон 3 сааҭк. Аԥсшьара анаҩс аусура иацҵан агәыԥқәа рҿы актәи ажәахә ҟазҵаз афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Чырыгба дазааҭгылеит Владислав Арӡынба ахьыҭқәеи ахаҭқәеи рбызшәеи ркультуреи аҭҵаараҿы илагалеи еихьӡарақәеи ртәы. Владислав Григори-иԥа иналукааша ҵарауаҩын, уи идыррақәа ҵаулан, иара бзиа дырбон, патугьы иқәырҵон Мрагылара аҭҵааратәи аинститут аҿы. Аҵарауаҩ идунеи аниаԥсах анаҩс, уи искульптура ықәыргылан иара акыр шықәса аус ахьиухьаз ари аинститут аҿы. Владислав Арӡынба хаҭала дыззымдыруаз, иара ишьҭахь аусура иалагаз аҵарауаа қәыԥшцәагьы уи гәыблыла ихцәажәоит. Это легендарная личность в нашем институте, Владислав Григорьевич. У нас вообще с Абхазией особые отношения, очень долгие, очень дружественные. Ведь Владислав Григорьевич пришёл работать в наш институт совсем молодым человеком. Он у нас учился в аспирантуре, он защищал кандидатскую диссертацию, он защищал докторскую. 20 лет — это целая жизнь. Его все знают, очень любят, прекрасно знают и помнят. Когда на торжественных мероприятиях мы вручали докторскую мантию президенту вашей страны и открывали бюст Ардзинбы, то все наши сотрудники потихонечку бегали в зал учёных советов, чтобы посмотреть, похож он или не похож. Для нас это очень было личное событие. Мы очень к этому отнеслись так, с эмоциями, трогательно и с любовью. Аԥсны раԥхьатәи ахада имшира аламҭалаз Мрагылара аҭҵааратәи аинститут иҭнажьит х-томкны иҟоу Владислав Григори-иԥа Арӡынба иҭҵаарадырратә усумҭақәа реизга раԥхьаӡатәи аушьҭымҭа ҳамҭас Аԥсуа ҭҵааратә институт иаҭан. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟаҵаз ажәахәқәа зегьы рныԥшуан Аԥсны раԥхьатәи ахада ихаҭара ҵаулара. Атемақәа хырхарҭала ибеиан, мҽхакылагьы иҭбаан. Нхыҵ Кавказ аҟынтә ирацәаҩны иҟоуп, егьи Москвантәи, Санкт-Петербургынтәи, даараӡа аҵарауаа маҷымкәа иҟоуп. Ихадароугьы абри Владислав Григори-иԥа хаҭала иҭиҵаауаз абри мрагылара аҭҵаара, ажәытәӡатәи акультурақәа рыҭҵаара, ахаҭцәа, ахьыҭцәа ркультурақәа рыҭҵаара, уи иазку ажәахәқәа иаҳа еиҵоуп, избан акәзар, уи здыруа, уи иаҿу иахьа рхыԥхьаӡара даараӡа имаҷуп, аха адунеи ажәытәӡатәи акультурақәеи Аԥсни, Кавкази ркультурақәа ирызку ажәахәқәа имаҷымкәа иҟоуп. Сгәы иаанагоит, ари аконференциа ашьҭа аҭҵаарадырраҿ иааннажьып ҳәа, насгьы абри Владислав Григори-иԥа Арӡынба, иара раԥхьаӡа иргылан дҵарауаҩын, дҵарауаҩ дуун, нас ауп данполитикхаз, Аԥсны аԥсы анҿихыз, аха абри иара иҵарауаҩра шьаҭас иҟоуп иара иполитикрахара аҿгьы, хымԥада, убри аарԥшра, иара хаҭала изку ажәахәқәа маҷымкәа иҟоуп. Иаҳҳәап, иара са схаҭагьы ажәахә ҟасҵоит, иара иҭҵаарақәа, Нарҭаа репос иазкны имҩаԥигаз аҭҵаарақәа, урҭ акымкәа-ҩбамкәа иҟоуп астатиақәа, аусумҭақәа, убырҭ рҿы дыззааҭгыло азҵаарақәа срылацәажәоит, иалкааны убас сгәы иҭоуп. Ажәакала, ҳара ҳаԥсҭазаараҿы Аԥсны иахьа абри аизҳараҿы, аиҵагылараҿы, аҿиараҿы абри аконференциа ҳаҭҵаарадырра аҿы, ари аконференциа хымԥада ашьҭа ҟалоит, хыԥша амазаауеит, даараӡа ибзианы, аригьы ҳара ҳаҭҵаарадырраҿы ҳалшарақәа ируакны иҟалоит. Аконференциа хыркәшахеит иахьа Владислав Арӡынба имузеи аҿы, ирзыӡырҩын ажәахәқәа жәба. Апленартә еилатәара анаҩс ақәгыларақәа ирыдҵан агәыԥқәа рҿы. Аконференциа мҩаԥысуан аҵы иааидкылан ирзыӡырҩын 100-ки реиҳаны ажәахәқәа. Первый раз, когда он был директором института и увидел, что я занимаюсь проблемами религии, был крайне удивлён и обрадован, что именно вот я занимаюсь вопросами истории Новоафонского монастыря. Но сегодня эта тема очень актуальна, потому что вопрос развития абхазской церкви, статус абхазской церкви на сегодня недостаточно определён, и поэтому всё же изучить более подробно и детально взаимосвязь монастыря, русского монастыря, который расположен в Греции, и нашего монастыря, я думаю, это наша гражданская позиция. Аҵарауаа иазгәарҭоит ари аконференциа ҵак ду шамоу Владислав Арӡынба ҵарауаҩык иаҳасаб ала ихьӡ акамыршәразы. Дара агәыӷра аадырԥшуеит ԥхьаҟа иалыршахоит ҳәа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы мрагылара аҭҵаара знапы алаку аԥсуа ҵарауаа еидызкыло аҟәша аартра алыршахап ҳәа. Дари Анатоли-иԥа, шәгәаанагарала абас еиԥш анаукаҭҵааратә хырхарҭа змоу аконференциақәа рымҩаԥгара ҳаԥсуа ҵарауаа рзыҳәан ҵакыс иамоу ари ԥышәеимадара мацароума, мамзаргьы иҵегь даҽа ҳәаақәак арҭбаауа? Иашоуп, даара ҵакы дууп. Ҳара ҳазланеиуа ала амрагыларатәи акультурақәеи уа имҩаԥысуаз аҭоурыхтә ҵакы змоу аиҭанеиаарақәа рымацара ракәӡам. Аханатә еидынхалон, урҭ рекономика, рынхашәа, рыбзазара, рҭоурых еиқәҵан, ианышьақәгылоз акультура раԥхьаӡа, иаҳҳәап, ачарыц анаԥырҵоз, убри зегьы-зегьы анеишьа-ааишьа мругақәа абарҭ рыла иҭырҵаартә Аԥсны иҟалароуп. Ҳара ҳақәгәыӷуеит, иамуӡаргьы ма ҟәша, ажәытә мрагыларатә культурақәеи аҭоурыхқәеи ҭызҵаауа анаукеи, аԥсуа наукеи ирзеиԥшу аҟәша аадыртәып уажәшьҭа. Нас уи хырхарҭас измоу, ишьҭызхуа аҵарауаа қәыԥшцәагьы ыҟоуп, убырҭ раҳаҭыр азыҳәаны, Виачеслав Григори-иԥа иаҳаҭыр азыҳәаны зегьы-зегьы ҳадгыланы, ацхыраара ҟаҵаны, убыс ианамуӡа аҟәша ааҳартыроуп. Амала акы афилиалны, акы иатәны аус акәым, Аԥсны иатәны, аԥсуа ҵарауаа итәны, убри аԥсуа дырра иаҟәыҭхамкәаны, иара иатәны абас ҵарадырраны ицарц азыҳәан. Апленартә еилатәареи агәыԥқәа рҿы аусурақәеи рнаҩс иҟаҵан аихшьаалақәа, урҭ рҿы аҵарауаа иазгәарҭеит Аԥсны раԥхьатәи ахада аҵарауаҩ ду Владислав Арӡынба ихьӡ анаунагӡатәразы, анаҩстәи русеицуразы иазԥхьагәарҭо ауснагӡатәқәа. Елана Лашәриа, Гьаргь Қәҭарба, Артур Каландиа, ҷыдала амчыбжь ахҭысқәа рзы. Ҳаҭыр зқәу ахәаԥшцәа, уажәы ишшәаҳҳәахьоу еиԥш, ҳастудиа дсасны даҭоуп Владимир Занҭариа. Бзиала шәаабеит. Бзиара жәбааит. Владимир Константин-иԥа, ҳазегьы ибзианы иаадыруеит Владислав Арӡынба ииубилеи иазкыз аныҳәа аиҿкаара ахаҭала шәара заҟа шәџьабаа ду. Арҭ амшқәа зегьы рзы уахи-ҽни изызкыз уи акәын. Имҩаԥысма шәара шәшақәгәыӷуаз еиԥш, ишәымоума лкаақәак, иааркьаҿны акәзаргьы шәалацәажәар сҭахын. Иааидкыланы уахәаԥшуазар, даара еиҿкаарыла имҩаԥысит. Нас Аҟәа мацара акәӡам, Аԥсны ахи аҵыхәеи ақалақьқәа, араионқәеи ақыҭақәа рҿгьы абри даараӡа Владислав дыгәхьааганы иҟан, ажәлар аҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы дасу илшоз ҟаиҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, дасу ирылшоз, еиҳабацәа, аҿарацәа, еиҵбацәа зегьы рҳәоу еиқәшәара иабзоураны, хҭыс дуны иҟалеит ҳәа сахәаԥшуеит, аидеологиатә ҵакы змоу хҭысны. Шәара акыр шықәса аус ицыжәуан, иааигәара шәыҟан Владислав Григори-иԥа. Имшира аҽнаиӡыргаз шәышәҟәы «Ахада изы ажәа» еиҳаракгьы излеибарку агәалашәарақәа рылоуп. Иаҳҭахын маҷк иадамзаргьы убри шәусуцура иамаз аҷыдарақәеи ашәҟәы ҿыц аҭыжьра ҵаҵӷәыс иамоу шәаҳзахцәажәар. Иҭабуп, абар иара «Слово о первом президенте» ҳәа. Уи уажәы иҟоуп, аха анцәа сахьигӡозар, ԥсышәалагьы ишеибгоу абас иҭыжьырц планс исымоуп, аха ашәҟәы ахәҭак, аӷьырак ԥсышәала еибыҭоуп. Ҭоурыхс иамоу, ҵаҵӷәыс иамоу ҳәа зҵаара ишәҭиз аҭакс иҟасҵо убри ауп. Абри Владислав Григори-иԥа изкны документалтә фильмқәа ҩба сымоуп. Акы «Тернистый путь к свободе», егьи «Наш президент» ҳәа. Убырҭ анеиқәсыршәоз абарҭ афильмқәа, ҳәарас иаҭахузеи, раԥхьа иргыланы атекстқәа ҟаҵатәын, асценари ҟаҵатәын. Убарҭ асценариқәа мариаӡамызт рыҟаҵара, избанзар, убасҟатәи амҩа хьанҭа, аполитикатә қәԥара ианысыз, аполитикатә қәԥара амҩа ианысыз ауаҩы ахаҭара изкны афильм ҟауҵарц азыҳәан, иара адраматә ҵаҵӷәы ӷәӷәаны ичаԥазароуп. Убри санаҿыз, убысшәа агәаанагара соут, усҟангьы афильмқәа санырҿызгьы, абри мышкызны афильмқәа нагӡаны, нас шәҟәык алсхындаз ҳәа агәаҳәара соухьан. Иара апроцесс исыҵанаҳәахьан. Убыс егьыҟалеит, афильмқәа ҭыҵит, ауаа ирбеит, Нхыҵ Кавказгьы иахьа иахьысшьҭқәаз ыҟоуп, уагьы иахәаԥшит. Нас саалаган, ашәҟәы салагеит. Ашәҟәы акакала еидыскылон аибашьцәа, акомандирцәа, аполитикцәа дуқәа, ашәҟәыҩҩцәа, асахьаҭыхыҩцәа, актиорцәа, изҳәаз еиԥш, акультура усзуҩцәа ирацәаҩны, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалахәыз дышрыгәалашәоз ала, ргәалашәарақәа, интервиуқәа ҟасҵеит, акакала, акакала, акакала еидыскылеит. Урҭ агәыласҵеит, нас 2008 шықәса рзыҳәан еицсыжьит. Уа иара изку ажәеинраалақәагьы ыҟоуп, уа иара изку апоема цыԥҵәахақәагьы ыҟоуп. Аха нас хәыҷы-хәыҷла иҵегь ацло иалагеит. Ани дубоит, ари дубоит, ани уиҿцәажәоит, ари уиҿцәажәоит, ани нюанск ала дигәалашәоит, егьи ҽакала дигәалашәоит, урҭгьы сацәымаашьакәа ақьаад ианысҵан, уажә ицсыжьыз аҿы иацлеит. Насгьы убарҭ иацсҵақәаз агәалашәарақәа рнаҩсангьы иҟалеит ацитатақәа, иара иҳәамҭақәа еидыскылеит. Абри жәар хәыҷык, гәаларшәагатә жәар хәыҷык еиԥш ҟәшаны иҟалеит ацитатақәа Владислав Григори-иԥа еиуеиԥшым аполитикатә, акультуратә, адоуҳатә проблемақәа ирызкны ииҳәахьаз алкаа-алкаа-алкааны ашәҟәы иагәылалеит, уигьы акапан шьҭнахит ҳәа сыԥхьаӡоит. Нас, иаҳҳәап, иҿыцны иацлақәаз иреиуоуп Гурам Дапуа, аибашьраан нас арратә напынҵақәа рацәаны иназыгӡоз, арратә хеилак аилазаарақәа рҿы Владислав иреиҳәақәоз, ааигәа-сигәанӡа зҳәара азин аҟақәамызгьы ыҟан, убырҭ ирызкны, убратәи ихымҩаԥгашьа иазкны иинтервиу, игәалашәара, иаҳҳәап, Леила Ҭаниаԥҳа илҩыз статиа бзиак сԥыхьашәеит, уигьы лара дақәыршаҳаҭны, даараӡа аналитикатә ҟазшьа змоу, иара убас Ольга Дубинская иара изкны фильм ҿыц ҟазҵаз усҟан, «Страсти по Владиславу», лара лгәалашәарақәагьы агазеҭ аҿы избеит. Убригьы убыс иацлақәаз ара зегь сзеиқәыԥхьаӡом, ирацәоуп, ашәҟәы иазҳаит, сгәанала, уаҩы ихәартә иҟоуп даара, астудентцәа ирыхәартә иҟоуп, арҵаҩцәа ирыхәартә иҟоуп, аҵарауаа ирыхәартә иҟоуп. Ишәгәалашәыршәар сҭахын, Владислав Григори-иԥа раԥхьаӡа иареи шәареи ишԥаҟалеи шәеибадырра, шәеиқәшәара, раԥхьаӡа даныжәба, шәыблаҿы дышԥаанхеи? Уи раԥхьаӡа данызбаз, иахьынӡасгәалашәо, Аԥсуа институт адиректорс даналырх, Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа идунеи иԥсахт, иара алхрақәа мҩаԥысуан, убраҟа даналырх, деилҟьа-еилӷәыцә, ихшыҩ еицҳафыруа абас дыҟан. Убра уск азыҳәан ҳнанагеит иара иҿы, абри аидгылара, афорум аидгылара анеиҿаҳкааз акәын, иаҳа ҳаҵеиҳәарц азыҳәан. Нас иара афорум аҿы аидгылараҿгьы дааит иара. Ус, усҟантәи аинститут адиректор афорум аҿы днеиуа-дааиуа, ус аобком партиа ыҟан, егьин, ус имариаӡамызт, аха иара урҭқәа дрыхәаԥшӡомызт, урҭ аԥҟарақәа дрыхәаԥшӡомызт, ахәылҳәа даакылсын, убра шәҟәык еиқәыршәатәны иҳаман, аҭагылазаашьа иазкны, убра дҳацхрааит, инапы иҵихит, убра избеит ихшыҩ еицҳафыруа, игәеилгара ӷәӷәаны иҟаз ҷкәын, аԥсшәагьы ааибаҳҳәеит. Нас абри Москваҟа Аԥсуа телехәаԥшра апарламенттә корреспондентк иаҳасаб ала, аоператор дсыцны сцарц азыҳәан ажәалагала аныҟаиҵа, убри аӡбахә ала ҳаицәажәеит. Нас уи нахыс уа Москва кырынтә ҳаиқәшәон, асасааирҭа Москва, иара апарламент, Кремльтәи ахан аҿы иҩызцәа, иқәлацәа, егьи аус ицзуқәоз сирдыруан, егьи уаҟа даараӡа аиҿцәажәара бзиақәа ҳаман. Иҟаҵатәузеи, Владислав Григори-иԥа ихаан иҳамаз аамҭа шыцәгьазгьы, иҳамаз аӡәыкра, аидгылара, агәышьҭыхра рырхынҳәразы? Аидгылара, агәышьҭыхра ашҟа анышәҳәа, са сгәы иаанагоит убыс, иара абри аԥсуа идеиала деибаркымыз ихаҭа, аԥсуа идеиа иаҵанакуаны ииԥхьаӡоз аԥсадгьыл, ажәлар реиқәырхара акәын, ҳәарас иаҭахузеи, амилаҭтә идеиа, ажәлар реиқәырхара, абызшәа еиқәырхара, адоуҳа еиқәырхара. Мамзар, аҳәынҭқарра амарҭқәа зегьы ҵакыдахоит, аҳәынҭқарра злеибарку ихадарақәоу атрибутқәа, убарҭ хьаас, гәҭыхас ишьҭимхырц усзаалак аҳәынҭқарраҿы иҟоу, уи иара дахӡыӡаауан. Ҷыдалагьы иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә бызшәакны аҳасабала аконституциа анҵараҿы иара иаԥшьгамҭа акәын раԥхьа ихадараз, абни афбатәи ахәҭаҷ ҳәа иҟоу. Убри афбатәи ахәҭаҷ анҵара изымариаӡамызт. Избанзар, анахь-арахь иацклаԥшуаз, зылаԥш азырхазгьы маҷҩӡамызт. Џьоукы иара иаҟараны егьырҭ егьи абызшәагьы, аҩбатәи абызшәагьы ҟарҵарц егьырҭ цәгьа ирбомызт. Аха иара ари ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа иирбеит. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа еимаздо бызшәаны, уигьы аҳәынҭқарратә статус аманы акәымкәа, иара иаадҩыло абас ала иирбеит аурыс бызшәагьы. Уи изыҟаиҵоз иарбан, аурыс бызшәала акәын иаргьы дызлааӡаз, Москва аҵара злаиҵоз егьиуаз, аха аԥсуа бызшәа хьысҳахар, аҳәынҭқарра хьысҳахон, уи дазхәыцуан. Убри аҟынтә абри ҳара ҳашьҭазароуп. Иара инижьыз аҭынха ҳамҳәеи, абызшәа азын ииҳәоз Аԥсны аҳәынҭқарратә суверенитет, ахьыԥшымрагь набыцра ақәымкәа шыхьчалатәу ҳәа ииҳәоз аҳәаақәа, абыржәы иаҳҳәап, делимитациа ҳәа изышьҭоу аҳәаақәа рҭышәныртәалароума, егьиума, дгьыл ҿаҵак иадамзаргьы аԥсуа ишьа зықәҭәоу, илаӷырӡ зықәҭәоу, кьыс амамкәа ишынхаша, егьи абарҭ зегь хьаас иманы иара абри ашәҟәаҿгьы иубоит, ицитатақәа ахьаазго. Убри ахӡыӡаара аҭахуп. Насгьы алеишәа аҭахуп убри аҿы. Ачынуаҩ дахьыҟазаалакгьы иҳәынҭқарратә бызшәа ихатәы бызшәала дцәажәо иҟаҳҵароуп. Ԥсыхәа ыҟаӡам уаҳа. Иахьа иргәалашәон, уаҵәы ирхашҭуашәа. Хыхь итәоу аҳәынҭқар ирыҵеиҳәаанӡа ҿымҭӡакәа итәаны, нас ианрыҵеиҳәалак ирҳәо акәымкәа, системак аҳасабала иҟамлар ада ԥсыхәа амаӡам, избанзар зҳәынҭқарратә бызшәа зцәыӡыз аҳәынҭқарра рзыҟалаӡом, изыҿиаӡом. Уи акы иҩбахаз, иара раԥхьаӡа дызлалагаз аибашьра ашьҭахь аҳәынҭқарратә бызшәа программа лоуп. Уи хәҭа-хәҭала ишаны, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи, ахәбатәи ҳәа ишаны иҟан. Иахьагьы аус шауц иауеит иара, ашәҟәқәа ҭыҵит, ажәарқәа ҭыҵит, аҽак ҭыҵит, ашкол, аԥсуа школ аиҭашьақәыргылара азыҳәан аконцепциеи иара иацу аметодологиатә документқәеи шьақәырӷәӷәаны иҳаиҭеит, иҟоуп иахьагьы иара иусԥҟала инапы ақәиуп. Нас ҳзызхьамԥшри убри? Ҽак зыҟаҳҵари, баак рыбган, баак зыргыло ҳәа? Уа